man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Berita mejuah-juah i bas kami nari, tentu bas kam nari pe berita mejuah-juah si ialoken i bas Dibata nari, si nemani kita katawari paksa ras uga pe kecibal geluhta. Kekelengen kami kerina, semangat si ibereken Tuhan, gegeh kesehaten daging kulanta, si pakeken kesempaten enda radu ras kita erlajar, radu ras kita iperlengkapi, gelah Kata Dibata si ipesikap kita ras iorati kita enda mengantarkan kita lebih siap lagi guna ikut ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Kekelengen kami kerina, kita tidak memiliki kemampuan apa-apa jika Tuhan tidak berkenan memberikan kepada kita. E maka sipindo arah gegehta i bas pertotonta, ras kita ertoto. Idahndu, itatapndu ras ietehndu kai si lit i bas kami, Tuhan. Sampati kal kami lako banci nuriken ras ngertiken kebenaren KataNdu, Kesah Si Badia sebagai jaminan si pasti si banci ialoken kami sebagai sumber kekuaten i bas kami ngaloken ras ndalanken KataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken Kitab Roma 14 ayat 13 seh ku bas ayat 18. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Dage olanai kita sisalah-salahen pekepar. Tapi tetapkenlah i bas ukurndu maka ola ibahanndu guling ntah kitik ukur teman-temanndu si sada kiniteken. Sue ras si iajarken Tuhan Yesus, kueteh dingen tek aku, maka labo lit pangan si biak man pantangenken, tapi adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, ipantangkenlah e. Adi menek ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Ola pelepas kai si ipanndu meneken temanndu si sada kiniteken, ingetlah maka Kristus enggo mate guna ia. Ola pelepas kai si iakapndu mehuli e icap kalak la mehuli. Sebab i bas Kinirajan Dibata aturen kerna pangan ras inemen labo penting, si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Kalak si bage perbahanenna selaku si erdahin Kristus ngena ate Dibata dingen iregaken manusia pe. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, Roma 14 ayat 13 seh ku bas ayat 18. Salam ras mejuah-juah, seh maka kita ku bas tema PJJ-ta minggu enda e me kap, ngena ate Dibata dingen iregaken manusia. Kekelengen kami kerina i japa pe kam labo ndobah. Mari i bas paksa enda, alu gegeh ras penampat si ibereken Dibata, ula sia-siaken waktuta enda, sebab kesempatan hari ini tidak akan kembali hari esok. E maka sipake waktuta sedikit akan berkualitas dan bermakna, gelah kata enda ngajari kita semakin baik adanya kegeluhen si ipersembahken kita sebagai persembahen si nggeluh man Dibata. I bas kita ndalani kegeluhenta selaku kalak si tek, pasti setiap hari, bahkan sering, jumpa kita ras kalak si berbeda dengan kita. Kalak si berbeda budaya, latar belakang kehidupenna, beda kutanta, beda asal usulta, tapi kita kerina banci nggeluh erdame ras ia. Hidup berdampingan, hidup rukun, hidup saling menolong, hidup saling mendoakan, saling mendukung, tentu enda adi terjadi i bas kegeluhenta la pe kita seri ras ia, tentu akan membawa kebahagiaan ras kemalemen ate i bas kita. Semakin nyata kehidupenta banci ngelakoken sada hal si mehuli. E sada fakta ketedehen ateta. E maka nolih kita arah kata enda, kembali kita ku bas perikopta enda, tentuna kai si ikataken arah kitab Roma pasal 14 ayat 13 sampai dengan ayat 18. Rasul Paulus i jenda menekanken pentingna nggeluh erkeleng ate, pentingna nggeluh saling ngergai, alu bage banci kita enda arah kita nggeluh sikeleng-kelengen, arah kita nggeluh saling menghargai, kita menjadi saksi Kristus kepada orang lain. Ngena ate Dibata dingen iregaken manusia, Ini menjadi satu hal yang relevan untuk sirenungken i bas kegeluhenta. Kita nggeluh i bas doni enda, la hanya kita menyenangkan hati manusia, tapi tetap menyenangkan hati Tuhan. I bas kita menyenangkan hati Tuhan, menyenangkan hati manusia i bas pemahaman yang benar yang boleh kita cerminkan dan jalankan i bas kegeluhenta. I bas kitab Roma enda me Paulus i jenda mbereken sada pengajaren man kerina perpulungen, gelah perpulungen si tading i Roma yang memiliki kehidupan Jahudi dan non-Jahudi, si memiliki latar belakang dan kebiasaan yang berbeda, termasuk kebudayaan yang berbeda. I bas litna Jahudi ras non-Jahudi yang memiliki latar belakang si berbeda enda, ini sangat rentan terjadi gesekan-gesekan si erbahanca turah permasalahan, turah konflik dari sumber perbedaan e. Jadi uga Paulus menyikapi perbedaan enda, gelah perbedaan e ula menjadi pintu masuk perdebatan si erbahanca turah perubaten. Arah kata enda me ibabai Paulus perpulungen Roma, e mekap dengan tegas Paulus uga kita banci ngergaken manusia, itu satu hal yang penting yang perlu kita wujudkan. I bas kita ngergaken manusia bukan berarti kai nina si ikut-ikut, uga akapna meriah bage si ban. Kita banci ngergaken budayana, kita banci ngergaken kebiasaanna, dengan bagaimana kita menghargai dia. La gia si ikutken uga kebiasaanna, tapi paling tidak ula kita jadi kalak si menghakimi i je. Enda me si perlu ihindari nina Paulus. Sebab engkai maka bage penting? Sebab i ja lit perbedaan muncul rusur hakim-hakim baru. Menghakimi, mengklaim, menyalahkan, mengatakan itu tidak benar dan lain sebagainya. Enda menjadi pengacu konflik. Jadi kai harus si ilakoken i jenda? E mekapen, singkirkan jiwa-jiwa kehidupan menghakimi, tapi munculkan sikap hidup e mekap kalak si lit bas ia keleng ate. Apalagi kekelengen enda senina ras turang bersumber dari kasih Tuhan yang kita wujudkan di dalam hidup kita. I bas litna keleng ate si lit bas dirita, dampakna lit kekelengenta, la banci lang akan berdampak bagi kegeluhen kalak si deban. Artina relasi antar manusia e, antar tinepa Dibata e semakin baik arah nggeluh erkekelengen. Modalta engkelengi manusia bukan dari diri kita sendiri, tapi titipan Tuhan yang boleh kita terima si ipakeken kita guna engkelengi kalak si deban. Bage ka pe i jenda Paulus ningetken bahwa Kerajaan Dibata labo soal makanan dan minuman, melainkan soal kegeluhen si bujur, soal hidup damai sejahtera, ras soal kehidupan kemalemen ate i bas Tuhan. Itulah soal hidup dalam kerajaan sorga. Jadi ula gara-gara peraturan pantangan makanan, enda banci pan, enda lang, peraturan hari-hari apai si membawa berkat, apai ka hari-hari si lang, apai hari-hari si membawa keberuntungan, apai si lang. Artina peraturan manusia e langa tentu seri ras peraturan Dibata. Jadi intina i jenda adi lit perbedaan latar belakang, la kabo enda kita siakap si payona, la kabo sikataken kalak la payo, tapi masing-masinglah kita menempatken uga kin si payona bagi si ngena ate Dibata, enda kita banci si erga-ergan sebagai tinepa Dibata. I bas kita mencibalken si ngena ate Dibata e, uga kita tidak saling memojokkan, tidak saling mengkucilkan, tidak sijuru-jurun, la kita menghakimi kalak, tapi i bas kita ncibalken ngena ate Dibata i bas perlagu langkahta, lit tumbuh je biak-biak saling menghargai, saling engkelengi, saling menopang, saling mengajarkan, enda me kerina si perlu itumbuhken i bas bahan PJJ-nta enda. E maka kekelengen kami, kai si perlu sipeturah kita i bas kita ngaloken kata enda? Besar kecilnya segala sesuatu yang kita lakuken i bas kegeluhen enda haruslah silakoken e alu palas kekelengen si tulus, pengharapen kerna kegeluhen si tetap ngergaken harkat dan martabat manusia. Endam inti pengajaren Paulus enda, gelah i bas kita encibalken dirita ras temanta manusia, relasita enda pe la ceda, seh maka i bas litna kebersamaan yang utuh itu tercipta kerina perlagu langkahta si ngena ate Dibata. Labo melulu ngena ate manusia, tapi ngena ka ate manusia erkiteken bage kin ngena ate Dibata guna banci silakoken i bas kegeluhenta. Jadi arah kata enda mbabai kita kerina perpulungen, jangan pernah jadikan perbedaan itu sebagai sumber konflik. Tapi dalam sebuah perbedaan kita membangun hidup saling menghargai, saling engkelengi, seh maka i bas kekelengen e turah kita biak saling ngaloken kekurangen sada ras si debanna, uga maka kita encibalken kiniteken si payo e i bas perbedaan e, enda menjadi perayaken selaku anak-anak Dibata. Gelahna kita kerina menghadirkan kerajaan Allah seperti Allah telah menebus kita dari kematian-Nya. Erguna kal man banta kerina, sebab la erndobahan kalak Jahudi atau non-Jahudi, seri kal ate Dibata kelengna kita. Jadi adi seri keleng ate Dibata kelengna kita, ise saja pe kita selaku tinepa Dibata, me enggo me selayaknya kita si ndatken keleng ate Dibata enda pe nggeluh si erga-ergan, nggeluh si keleng-kelengen. Ula kita si juru-jurun, adi si juru-jurun kita radu-radu mbau nge kita dungna, adi si kuning-kuningen radu megersing nge kita dungna, adi si ageng-agengen radu mbiring nge kita dungna. E maka kai harus silakoken? Dalam perbedaan, hadirken kita melakukan perbuatan yang berkenan di hadapan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta i bas minggu enda, lit dua diskusi si iogeken kami man banta kerina. Penungkunen poin si pertama, rikutken bahan PJJ-nta Roma 14 ayat 13 sampai 18. Uga nge si mehulina silakoken tandana kita tuhu-tuhu ngergaken temanta sada kiniteken. Temanta sada kiniteken e pe tentu lit nge perbedaan latar belakang kita dengan dia. Tapi adi terwujud je nggeluh si erga-ergan, berarti hidup dalam kasih Kristus itu erbahanca kita mampu melihat temanta si sada kiniteken e. Dia juga adalah cerminan Allah ada di dalam dirinya, ada di dalam diri kita, seh maka cerminan Dibata e jaga keutuhan hubungan e tetap awet. Ula ceda erkiteken keegoisenta. Ula kita la si erga-ergan erkiteken kita siakap si payona, tapi kita tetap berorientasi kepada kasih Kristus yang mengajar kita hidup rukun dan damai. Pilipi pasal 2, Yesus Kristus jadi usihenta nggeluh. Endam si terapken i bas kegeluhenta ras temanta si sada kiniteken, gelah terwujud kal bukti kasih Kristus itu mpersadaken kita guna ngelakoken si ngena ate Tuhan. Penungkunen si peduaken, turiken pengalamenta dua seh telu kalak i bas ngelakoken perbahanen si mehuli nandangi sangkep nggeluhta. Kemalemen ate ras keriahen si uga nge sigejapken keluargata bage pe kita si ngalokenca, turiken. I bas kita mbereken kesaksin tentang uga kita nggeluh ras sangkep nggeluhta, pasti enggo pernah kita ngenanamisa. Artina penungkunen nomor 2 e, dari kesaksin kegeluhen temanta si banci sibegi, si banci sibereken, paling tidak tujuannya membangun kekerabatan itu lebih utuh dan baik adanya. Adi pernah kita gagal, em dalinna kita mpekena ku lebe enda. Adi la nga silakoken, em dalinna kita nggeluh si erga-ergan i bas sangkep nggeluh. Sebab wujud kasih itu tidak jauh. Kita mulai di dalam diri kita, di dalam keluarga kita, sangkep nggeluhta bage pe perpulungen ni Tuhan. Enda me dalinna kita nggeluh siajar-ajaren, memperlengkapi diri kita menjadi baik adanya, ncibalken perukuren, makeken budaya, gelah ngena ate Dibata banci silakoken, kita pe dame geluhta ras temanta manusia. Enda me si banci bereken kami si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Salam semangat i bas kami nari, tetap sibekali dirita sipersiapken, gelah banci kata Dibata e menjadi sada cerminen geluh jadi guruta guna sipakeken ras siterapken i bas kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. I bas keleng atendu kami tetap ngataken bujur, malem kal ate kami ka pe tole, Tuhan. Ajari kami tetap nggeluh ras ngangkai kebenarenndu, gelah enda me banci pakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.